Eb' li xtz'iib' li apóstol Pablo nokohe'xb'oq chi xyu'aminkil li qapaab'aal rik'in li Kriist. Sa' li hu Colosenses ut Filipenses nokotzolok chirix li paab'aal ut sahil ch'oolejil. Sa' li hu Corintios jun komonil ut rahom. Sa' li junjunq chi iglees, li Dios naxkawresiheb' lix tenamit ut anaqwan li raatin toj yo ajwi' chi aatinak sa' li qayu'am. Tzolok sa' li Santil Hu rik'in xSara Lux. Li xjolomil qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye xmu malaj chi tz'aqal yaal. Li qatzolb'al naqataw sa' li hu Colosenses capítulo 2 versículos 16 toj sa' li versículo 19. Yooko chi rilb'al naq wank k'a'aq re ru li toj neke'xb'aanu eb' laj Judiiy sa'eb' chaq li xkutankil li apóstol Pablo. Xoo'aatinak chirix chanru naq moko aajel ta chik ru li circuncisión jun li eetalil li neke'xk'ul chaq li neke'xb'aanu chaq najter eb' laj Israel re naq nawb'ilaqeb' ru malaj jo' xjalam u naq a'aneb' ralal xk'ajoleb' li Qaawa' Dios. Li na'leb' a'in aajel chaq ru najter ab'anan yooko chixtzolb'al naq li Qaawa' Jesus kikam chiru li krus, eb' a chaq'rab' a'in ke'kana chi maak'a' chik xwankilaleb'. Li apóstol Pablo na'aatinak chirix li junxil na'leb', li junxil b'aanuhom. Naab'aleb' reheb' laj Judiiy sa' li kutan chaq a'in toj yookeb' chi xyeeb'al naq aajel ru li sirkunsisyon. Ab'anan naqanaw naq a'in chaq jun najter chaq'rab' ut xqaye ajwi' xqab'i ajwi' naq li chaq'rab' a'in a'aneb' li ke'kana chi maak'a' chik xwankilal xb'aan naq yal xmu malaj xjalam u li yo chi chalk. Li Qaawa' Jesus, li neke'xjalam-uuchi chaq rik'in li mayej li neke'xk'at rajlal kutan, ak xkamk chik anan chirix chixjunil li ruuchich'och'. Jo'kan naq maak'a' chik aj e li mayejak, maak'a' chik aj e li sirkunsisyon ut moko aajel ta chik ru re xtaaqenkil li Qaawa' Jesus malaj xtawb'al li kolb'a-ib'. Jo'kan naq sa'eb' li versículo a'in naqil li apóstol Pablo chi xyeeb'al b'ar wankeb' reheb' li na'leb' a'an. Qayehaq, na'aatinak chirix eb' li xninq'eheb' li po ut eb' li kutan sábado, ab'anan moko yooko ta chi aatinak chirix li xwuq li kutan, li sábado xwuq li kutan, ink'a', yoo chi aatinak chirix naq wankeb' chaq li kutan li neke'xnima chaq ab'anan jo' yal xmu chaq chixjunil li k'aru yoo chi chalk chi ub'ej. Jo'kan naq naxye sa' li versículo 18, Maa'ani chimaq'oq cheru leemaatan rik'in xpak'b'al xkub'sinkileb' rib' jo'wi' rik'in xloq'oninkileb' li ánjel. Yal neke'xye naq neke'ilok moy u ut neke'xnimob'resi rib' chi maak'a' xyaalal xb'aan li ruuchich'och'il na'leb'. Li Qaawa' Jesús ajwi' ki'aatinak chirix chanru naq eb' laj Judiiy, eb' laj Fariseo, wan naq yal neke'xk'ut rib'eb' naq yookeb' chi xb'aanunkil junaq li k'aru qayehaq jo' li ayuun. Wan naq neke'xk'ut li xrahileb' xch'ool ab'anan yal yookeb' xb'aanunkileb' rib' moko tz'aqal yaal ta naq yookeb' chi xyu'aminkil. Ut chiru li Qaawa' Yos a'in moko k'ulb'il ta xb'aan naq li Qaawa' naxk'ul li mayej li k'eeb'il re ab'anan chi anchalil li ch'oolej ut li nayo'la chaq toj sa' li qaam xq'axtesinkil re li Qaawa' Yos. Jun reheb' li na'leb' a'in a'an li naqataw sa' li hu Mateo capítulo 6, nawaj xyaab'asinkil li versículo 1 naxye, Chereek'aaq eerib', meeb'aanu li us chiruheb' li tenamit yal re naq tex'ile'q xb'aaneb'. Wankeb' xkomoneb' li hu li ke'tawmank sa' li ochoch pek re Qumram, b'arwi' neke'aatinak chirix naq eb' laj Judiiy ke'wulak chi xk'eeb'al xloq'aleb' li ánjel. A'in moko xchaq'rab' ta chik li Qaawa' Yos, yal xb'aan naq a'aneb' asb'ejeb' b'ayaq chiqu, moko naraj ta naxye naq taqaloq'oniheb' ruheb'. Li apóstol Pablo naxuwak jo'kan naq yo chi xk'eeb'aleb' xna'leb' eb' li Iklees re naq eb' a'an ink'a' te't'ane'q sa' li na'leb' a'in xloq'oninkileb' ru eb' li ánjel malaj xnimankileb' eb' li kutan li maak'a' aj chik aj e sa'eb' li xkutankil chaq li apóstol Pablo chi moko cho'q qe anaqwan. Li versículo a'in li naqataw sa' li hu Colosenses 2.16 naxye chi kama'in, Jo'kan utan, chan, maa'ani chiwech'oq eerix rik'in wa'ak uk'ak, chirix ninq'e, xyo'lajik li po malaj chirix li sábado. Ab'anan, ak xqaye chaq naq moko yoo ta chi aatinak chirix naq li kutan sábado maak'a' chik xwankilal, xb'aan naq naqanaw naq li Qaawa' Dios kisantob'resink ru li kutan sábado chalen chaq sa' xtiklajik li ruchich'och'. Maawa' chirix a'an yooko chi aatinak. Yooko chi aatinak chirix naq a'aneb' neke'xb'aanu li ninq'e sa'eb' li kutan a'in ut neke'xsach xwankilal li santil kutan sábado xb'aan naq li q'axal nim chik li xwankilal arin a'an li k'anjel li neke'xb'aanu jo' li xnimankileb' qayaq li xyo'lajikeb' li po. Jo'kan naq kixye naq anaqwan li tz'aqal aajel chik ru a'an xtaaqenkil li Kriist, xpaab'ankil li Kriist. Kiwulak jun li hoonal naq eb' laj Israel ke'xjal tz'aqal ru li b'arwan tz'aqal aajel ru sa' li kutan sábado rik'in li xninq'eheb' ut yalaq k'a' chik li na'leb' xkomoneb' li chaq'rab' li nawulak chiruheb' a'an xtusb'al ru ut ch'a'aj cho'q reheb' li jun tasal xxokb'aleb' li chaq'rab' a'in. Maawa' chik a'an li xlajeb' chi chaq'rab' li Qaawa' Dios. Ut jo'kan naq li kutan sábado moko yal xmu ta li k'a' re ru li neke'xb'aanu chaq ut li k'aru taak'ulmanq. Ink'a', li santil hilob'aal kutan sábado a'an jun chaq'rab' li xaqab'anb'il xb'aan li Qaawa' Dios, a'an li qeetalil rik'in li Qaawa' Dios ut laa'o, jo' lix tenamit. Li Dios chosob'tesinq aawe, nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.